Void cursor on, bool visible, duor size. Esta función controla la visibilidad y el tamaño del cursor en la consola. Toma dos argumentos. Visible, que indica si el cursor debe ser visible o no, y size, que indica el tamaño del cursor. Void cursor off. Esta función desactiva el cursor en la consola. Su funcionalidad es hacer que el cursor no sea visible en la pantalla. Void gotoxi, int x, int y. Esta función posiciona el cursor en una ubicación específica de la consola, dada por las coordenadas x e y. Su funcionalidad es mover el cursor a una posición específica en la pantalla. Void dibujar cuadro, int x1, int y1, int x2, int y2. Esta función dibuja un cuadro en la consola, con esquinas dadas por las coordenadas x1, y1, y, x2, y 2. Su funcionalidad es mostrar un cuadro en la pantalla de la consola. Furite. Esta función se utiliza para escribir los datos del objeto nuevo en el archivo PA. Los datos se escriben en el archivo en forma binaria, y se especifica el tamaño de los datos utilizando sizeof, cliente. Fprintf. Esta función se utiliza para escribir los datos del objeto nuevo en el archivo PA2. Los datos se escriben en el archivo en formato de cadena de caracteres utilizando un formato específico, %s%s%s%s. Fclose. Esta función se utiliza para cerrar los archivos que se abrieron previamente, PA2. Cursor off. Esta función desactiva la visualización del cursor en la consola. Rewind. Esta función se utiliza para reposicionar el puntero del archivo PA al inicio del archivo. Esto permite leer los datos desde el principio nuevamente. While. Ceof, PA. Este bucle while se ejecuta mientras no se alcance el final del archivo PA. La función ceof devuelve un valor distinto de 0 si se alcanza el final del archivo. If, fread, y nuevo, si ceof, cliente, 1, PA. Esta línea de código utiliza la función fread para leer datos desde el archivo PA. Lee un solo elemento de tamaño sizeof, cliente tamaño de la estructura cliente, y lo guarda en el objeto nuevo. Si la lectura tiene éxito, devuelve un valor distinto de 0, se ejecuta el bloque de código dentro del if. Flush, sbin. Esta función se utiliza para vaciar el buffer del flujo de entrada estándar, en este caso, el buffer del teclado. Esto se hace para evitar que queden caracteres en el buffer que puedan afectar la entrada de datos posterior. Cursor on. Esta función puede ser una función personalizada que se utiliza para mostrar o activar el cursor en la consola. Se le proporcionan dos argumentos. Uno para indicar que el cursor debe estar visible y 10 para especificar el tamaño del cursor. Fhex, user 2, 28, sbin. Esta función se utiliza para leer una cadena de caracteres de hasta 28 caracteres desde la entrada estándar, sbin, y guardarla en la variable user2. Esto probablemente se utiliza para capturar el nombre de usuario ingresado por el usuario durante el inicio de sesión.